Il était une fois, dans une petite ferme située au cœur d'une vallée pittoresque, une poule nommée Plumette. Cette ferme, entourée de collines verdoyantes, de champs de fleurs sauvages et de ruisseaux cristallins, était le foyer de nombreux animaux. Tandis que les autres poules passaient leur journée à picorer le sol à la recherche de graines et à se prélasser au soleil, Plumette, elle, avait un rêve bien particulier. Plumette regardait souvent les oiseaux voler haut dans le ciel bleu. Leur grâce et leur légèreté l'émerveillaient. Elle admirait particulièrement un oiseau légendaire, connu sous le nom de l'oiseau de la nouvelle année. Cet oiseau, décrit par les histoires racontées par les anciens, apparaissait chaque année au début de la nouvelle saison, ornant le ciel de ses plumes éclatantes et d'une mélodie enchanteresse. Plumette rêvait de s'envoler comme cet oiseau, de sentir le vent sous ses ailes et d'explorer le monde au-delà de la ferme. Chaque jour, alors que le soleil se levait, Plumette se perchait sur une brique au sommet de la grange. De là, elle avait une vue imprenable sur les champs et le ciel. Elle levait les yeux, les étoiles encore scintillantes, et se répétait inlassablement, « Un jour, je volerai ». Les autres poules la regardaient avec des yeux ronds, perplexes. « Regarde-la, elle rêve de voler. » « Une poule, voler ? C'est absurde, » disait-elle en riant. Ces moqueries ne décourageaient cependant pas Plumette. Elle savait au fond d'elle-même qu'il y avait quelque chose de spécial en elle, quelque chose qui lui permettrait peut-être de réaliser son souhait. Une nuit, alors que la lune brillait intensément et que les étoiles scintillaient, Plumette fit un rêve étrange. Dans ce rêve, elle se retrouvait dans un vaste champ de fleurs colorées, baigné de lumière. Devant elle se tenait l'oiseau de la nouvelle année, resplendissant dans ses plumes dorées. L'oiseau la regarda avec bienveillance et lui dit, « Plumette, pour réaliser ton rêve, tu dois croire en toi-même. Le vol ne dépend pas uniquement de tes ailes, mais de la force de ton cœur. » À ces mots, l'oiseau s'envola, laissant derrière lui une traînée d'étoiles scintillantes. À son réveil, Plumette était remplie d'énergie et de détermination. Elle savait que pour réaliser son rêve, elle devait s'entraîner. Elle se leva tôt le matin et commença à explorer les alentours de la ferme, cherchant des moyens de se préparer à son vol. Elle se dirigea d'abord vers le verger, où les canards et les oies se réunissaient. « Canards, pouvez-vous m'apprendre à nager et à utiliser l'eau pour m'aider à me propulser ?» leur demanda-t-elle. Les canards, amusés, acceptèrent de l'aider. Ainsi, Plumette apprit à nager. Elle courait sur la rive, plongeait dans l'eau et s'essayait à flotter. Elle se rendit vite compte que l'eau, bien qu'amusante, ne lui apprendrait pas à voler. Après quelques jours de baignade, elle remercia les canards et continua sa quête. Son prochain arrêt fut chez la sage chouette, qui vivait dans un grand chêne à la lisière de la forêt. Plumette s'approcha de la chouette avec respect et dit, « Chouette, je rêve de voler comme les oiseaux. Peux-tu m'aider à réaliser mon rêve ?» La chouette, avec ses grands yeux ronds, l'observa attentivement avant de répondre, « Plumette, le vol commence dans le cœur. Pour voler, tu dois d'abord croire en toi-même et avoir confiance en tes capacités. » Inspirée par les paroles de la chouette, Plumette continua son chemin vers la montagne où vivait l'aigle, le roi des cieux. Elle grimpa la colline escarpée, le cœur battant d'excitation et de nervosité. Quand elle atteignit le sommet, elle trouva l'aigle perché sur un rocher, ses ailes déployées majestueusement. « Aigle, je souhaite apprendre à voler. »« Que dois-je faire ?» demanda Plumette, le regard plein d'espoir. L'aigle la regarda avec bienveillance et répondit d'une voix puissante, « Le vol exige du courage et de la force.